Hei sõbrad, tere hommikust, Janno Peensalu siinpool. Rõõm teid jälle näha. Ma loodan, et see päev on hästi alanud, et sul oli hea päev eile. Kõik päevad ei ole võrdsed meie elus. See ongi selge. Vahest mõni päev algab suurepäraselt, päike paistab, ilm on ilus. Ja siis midagi juhtub, mis tõmbab meie masti maha. Ja huvitav, mingis vanuses mingi asi ei pruugi sind nii väga kõigutada. Isegi asjad nagu näiteks suhetes mingid suured pinged või lausa lahkuminek, kellegi suhe lõpeb ära. Ja ilmselt lootust on rohkem elu on ees, inimene vaatab teise perspektiiviga asjale. Ja siis mingi teisel ajal või vanuse faasis sinu elus need samad asjad võivad mõjuda hoopis rängemalt. Ja need sündmused, mis kunagi ei registreerinud isegi seal seismilisel kaardil, võivad raputada sinu elu üsna korralikult läbi. Ja elu on põnev teekond. See on protsess. Meil on eesmärgid, me liigume oma eesmärkide suunas, mõned on pikaajalised eesmärgid, ma tahan selle lapse üles kasvatada, ma tahan kooli ära lõpetada, ma tahan, ma ei tea, ehitada ühe vaimuliku töölõigu üles, ma tahan ettevõtted teha, maja ehitada, erinevad eesmärgid, need panevad meid liikuma. Ja aga kui inimene vajub sellisesse tumedasse faasi, depressiooni, siis tavaliselt need eesmärgid enam ei kannusta. Ja ei taha need eesmärki isegi vaadata või eesmärke nagu polegi. Elu on äkitselt selline mõtetu ja kõik asjad, mis su elus on, nagu värvid kaovad nendest ära üle öö. Ja mingid kohad, kus sa käisid, sa tohutult nautisid neid ja nüüd sa lähed samasse kohta, see on tühi. See on tühi. Selles pole mingit emotsiooni. Mõtetu. Ja see huvitav asi inimesel, kui inimesel on mast maas, ta on kurb, ta on maha vajutatud, siis sa võtad ennast ju kaasa igale poole, kus sa lähed. Lähed kõnnid kuskil, ma mõtlen, kohas, kus vanasti sa nautisid, ammutasid rõõmu. Ja tunned, vau, siin seda pole. Lähed sinna. Ma ei tea, seal pole seda. Mõtled, lähen kinnu, lähen, olen seltskonnas. Vahet pole, kus sa oled, kellega sa oled. Me toome seda asja endaga kaasa. Ja kuniks see emotsioon ei saa tervendatud meis, kuni meie pilk ei saa korda. Üldjuhul me lihtsalt kanname seda endaga kaasa. Ja mul oli eile üsna selline sarnane päev. Ja ma arvan, et viimase paari aasta jooksul üks keerulisemaid ja emotsionaalselt raskemaid päevi. Ja vahest meie elus on sellised hetked, kus mingid asjad mõjuvad meile teatud viisil. Mõni teine võiks olla, pole hullu, aga sulle läks see korda. Sulle tähendas see palju. Ja mingite asjaolude koos mõjul need asjad nagu mõjuvad meile teatud viisil ja hakkavad mingid oma elu elama. Ma mäletan seda aega, kui ma tulin haiglasse mu ema. See oli 6. mai, aasta oli siis 2017, nii et tegelikult 6 aastat tagasi. Ja ma mäletan, kuidas ma rääkisin emaga taevast. Ja vaimulikel teemadel üldse, me olime palju neil teemadel rääkinud, aga ja ma mäletan, sel päeval mul oli nut kurgus. Ma olin seal voodi ääres, püüdsin taga rääkida ja mu enda sõnad. Mina, kes ma olen jutlustaja ja kuulutanud Jumala sõna 30 plus aastat, leidsin ennast väga keerulises olukorras, et üldse sõnu välja saada oma suust. Jälle mu hääl murdus. Ja ma pidin tükkiaeg olema vait. Loomulikult ma ei tahtnud nutta seal ema ees. Ja,
ja siis ma lihtsalt, see pinge nagu koguneb sinusse. Ma mäletan, ma läksin seal samas haiglas, mitte kaugel, on kohe jõgi. Läksin sinna jõe äärde, kõndisin seal muru peal natukene ohutus kauguses inimestest, et nad ei kuuleks mind ja lihtsalt nutsin. Lihtsalt valasin kõike seda välja, mis oli kogunenud minu sisse. Ma ei tea, kuidas elu edasi läheb. Mu ainukene pereliige ema oli surivoodil. Ja me kõik kogeme asju erinevatel viisidel. Ja paljud asjaolud mängivad rolli kõiges selles. Surm on alati raske. Lein on raske. Ja aga kõik oleneb sellest, kui lähedane see inimene sulle oli. See kõik oleneb, kui palju sulle järgi jääb pärast seda, kui see inimene on läinud su elust. Kui sa kaotad lapse vanemaga, sul on lapsed, siis lapsed esindavad su tuleviku, su vanem esindab su mineviku, ta oli sulle kallis, aga tema investeeris rohkem sinusse kui sina ilmselt temasse. Sa oled investeerinud palju oma lastesse, sellepärast lapse kaotus on üks raskemad asju, mida keegi võib üldse üle elada. Ja minu jaoks selles kontekstis ema oli kõik, mis mul oli. Mul polnud rohkem perekonda. Ja ma mäletan, kuidas see lihtsalt reaalsus tabas mind. Ja sel hetkel kõik tundub lootusetu. Ja muidugi kogu see haiguse jada. Ema haigestus 5,5 aastat varem, sai raske vähidiagnoosi. Ja kogu see jada, kus sa käid haiglates ja saad ravi ja siis lähed uuesti analüüse tegema. Ja seal MRI või mis see on, kus siis magnetomograafia vaatab sind ja see on jälle edasi läinud. Ja siis mingil hetkel su lootus nagu tõuseb. Arst ütleb, tundub, et siin on asi parem ja siis järgmisel korral jälle kukub see maha ja see on selline pidev väntsutamine ja aastaid vintsutamine. Sa kõnnid läbi ühest sellises raskest perioodis, see ei lõpe ära, sa istud selle otsas, sa mõtled selle peale, sa tegeled sellega, lootus tõuseb, siis jälle kukub ja lõpuks on see asisuguses finissis, kus see ikkagi libiseb su käest ära, sa oled palvetanud, sa oled paastunud, sa oled deklareerinud Jumala sõna, sa oled sidunud haiguse vaimu, toonud iga kõnele ja kes vähegi võimalik, et palvetada ja nii edasi. Nüüd ma arvan, üks õppetund nendes asjades on see, et kas me teenime Jumalat sellepärast, mida ta meie heaks teeb. Ma teenin teda sellepärast, et ta vastab mu kõigile palvetel, teeb täpselt nii, nagu ma tahan. Mida sa teed siis, kui elu läheb teisiti, kui sa oled oodanud? Kui asjad ei lähe nii, nagu sa palvetasid, olla täpne, vastupidi hoopis läheb. Mida sa teed, kui su dialoogiat katsutakse läbi, kui su elufilosoofiat testitakse, kui väljakutsed tulevad sellu nagu Iob ellu, kui Joosep, kes oma punistusi, aga kõik läheb vastupidiselt. Ometi ta jätkab elamaks, ometi ta jätkab Jumalat teenimaks, olemaks ustav, talle võimalus seal rikkuda Potifariga abielu, tema poolt vaadatuna hoorata temaga. Ta ei tee seda, sest ta ütleb, kuidas ma saaks teha sellist suur kurja Jumala vastu. Nii et ta hoiab oma elu, ta hoiab oma teed, see läheb talle korda. Ja Iob samamoodi, saatan ütleb Jumalale, et ta ainult teenib sind selle pärast, mis oled tema heaks teinud. Ja ma tean, inimesi on, kes teevad asju selle pärast, mis keegi teine nende jaoks teeb ja nad on sõbrad nii kaua kuni nende meele järgi ollakse ja nad käivad kogudused nii kaua kuni tehakse nii nagu neile sobib. Aga kui saatan ütleb Jumalale, et aga võta need õnnistuse nagu piirded tema elust ära ja vaata, et ta neapsib näkku. Ja Jumal ütleb saatane, okay, check him out, proovi, vaata, mis siis saab. Ja me teame, et saatan ründab Iobit, ta kaotab kõik oma lapsed. Surmalevi, koguma varanduse. Ja Iob, piibel ütleb, ei teinud pattuma suuga, ütles, Jehova on annud need, Jehova on võtnud. See tema nagu nägemine asjast või filosoofi asjast, see on oma ette arutlusteema. Tegelikult vaenlane võttis, mitte Jumalaga, aga vaenlane ei saanud ka midagi teha ilma, mida Jumal ei luban, nii et siin on arutluskohta, aga see selleks.
Iob üllatas vaenlast, ta jäi ustavaks. Ja ta loomulikult kaevles oma asjade pärast ja ma arvan, üks kõik, kes me ka ei ole, meil on mingid kahtlusetki, meil on mingid kaevlusetki, aga ta teenis Jumala Taavet, kes oli saanud lapse, kes kohe haigestus, kui ta sündis Batsebaga naisega, keda ta armastas. Ja see laps tegelikult pidi surema, sest prohvet oli tulnud ütlenud, et Jumal on määranud selle lapse nagu surema, sest sa oled teinud pattu. Me teame selle lugu, me võime selle lugeda. Taavet ometigi paastub, palvetab. Ma ei tea, mitu päeva seal ta oli. Praegu peast 7 päeva või. Ja otsib Jumala paleteks. Ehk Jumal pöörab ringi selle olukorra. Ja siis ta näeb, kuidas tema sulased seal jutustavad oma vahel. Ja ta mõistab, et ilmselt laps on surnud. Ja küsib, kas laps on surnud. Ja ütleb, et jah. Ja Taavet tõuseb püsti. Läheb Jehova kotta ja kummardab teda. Esimene asi. Ta läheb ja ülistab Jumalat. Nüüd mõni mõtleb, Jumal ei teenud nii, nagu ma tahtsin. Teenin jah seda kristlust. Käin jah Jumalaga. See ei tööta. See asi on vilets, jama. Tead, mingu sinna paika kõik see. Mitte Taavet, mitte Iob, mitte Joosep ja mitte paljud teised mehed, kes ja naised, kes läksid oma elust läbi asjadest. Nii et tavaliselt need katsumused katsuvad läbi, kui tõsine see meie usk Jumalasse on. Kui pühendunud me sellele tegelikult oleme. Heal päeval kõik on käed üleval ja halleluuja. Aga mida sa teed, kui tormid on? Mida sa teed, kui sind raputatakse läbi? Mida sa teed, kui sa kõnnid elu laastavast tulest läbi? Ja see juhtus mulle tol ajal. Ja ma mäletan, kuidas tol hetkel, kui ma seal valasin oma pisareid välja, oleks ma teanud, et Jumalal oli selline imeline lahendus ühe isiku näol, kes mu ellu astus samal päeval, kui mu ema lahkus igavikku. Oleks ma ilmselt seal jõe kaldal kepsutanud ja tantsu löönud ja hõisanud. Aga sel hetkel ma seda veel ei näinud, seda osa. Ja sõbrad, see on minu julgustus teile täna hommikul. Ma ei tea, kuidas see kõnetab sind või. Kas see käib see olukorra kohta või kas sa oled sellises faasis oma elus, võibolla ei pruugi absoluutselt täna olla, aga võibolla ühel päeval sa oled ja sa vajad endale meelde tuletada seda. Ja see kirjakoht on tuntud kuulus roomlastele 8. peatükis 28 salmis ütleb, et me teame, et neile, kes Jumalat armastavad, kõik ühtlasi heaks tuleb. Neile, kes tema kavatsuse järgi on kutsutud. Ja siin on kõigepealt üks oluline ilmutus. Paulus ütleb, me teame. Palvesuhtest ütleb siin pisut ennem, et me ei tea, mida palud alati. Meile tuleb, me vaheme, et vaim tuleks meil appi. Aga kui ta jõuab selle teema juurde siin, mis puudutab Jumala armastust, olemaks ustav Jumalale ja kuidas siis Jumal meile teeb, siis ta ütleb, võt see on küll kindel, et need inimesed, kes Jumalat armastavad, ja nüüd pea meeles, alati ei ole lihtne Jumalat armastada. Ja igas suhtes ei ole alati lihtne armastada. Alguses on armune, pang on peas, kõik on ilus, ühtegi viga ei märgata, aga abielu jooksul me teame, suhete jooksul on kindlasti igas abielus suhtes, isegi sõprus suhtes, ärisuhetes ja koguduses liikmete suhetes aegu, kus inimesed täiesti ei mõista üksteist, täiesti valesti saad aru ja ütlevadki teinekord valesid sõnu, ütlevad vale tooniga, ei mõtlenud seda sellisel viisil, aga lihtsalt mingil põhjusel läks asi niimoodi, kus meid testitakse läbi, kus meie pühendumist, meie ustavust, meie armastust testitakse läbi. Ja siin on vaja meelde, et neile, kes Jumalat armastavad, kõik asjad, kõik koostisosad ühtlasi või ühes koos töötavad sinu kasuks. Ja võibolla sa oled selles elust või selles eluperioodis täna, kus sa ütled, et kõik, mis minu elus on juhtunud, on ainult laastanud mind. Kui sa armastad Jumalat ja Jumal on sinna oma kavatsus järgi kutsunud, mis on selge, mis on ilmne, see osa on kindlasti paigas,
see küsimus on võibolla meie armastuse osas, aga siis ma ütleksin sulle, sa veel ei tea kogu lugu. Sul elus on olnud palju osasid, aga seal on veel üks puuduv osa. Ja kui see puuduv osa tuleb sinu ellu, äkitselt kõik saab oma tähenduse. Miks ma läksin nendest asjadest läbi? Miks ma pidin kannatama siin? Miks mina? See puuduv osa teeb selle asja selgeks. Ja siin ütleb, et kõik töötab koos. Need kõik osad peavad kokku tulema. Kui sa teed mingit kooki ja kui sa neid osi üksikult proovid, näiteks võtad pärmi või võtad jahu, viskad lusikaga suhu. No ilmselt ei ole nauditav, kas pole nii. Või paned õli. Kul. Või siis küpsetus soodavist on. Ma arvan ka, üksinda maitseb kohutavalt. Või kui me räägime näiteks kaneelisaiadest ja paned lihtsalt kaneeli teelusikaga. Ma arvan, et see ei ole meeldiv kogemus. Üksikult kõik need osad on ebameeldivad. Võibolla, kui see on õunakook, siis õunana ka meeldib. Aga ülend osad, suurusjärgus, suhkur on ka meeldib. Aga paljud osad, või suur osa osadest, suurem osa on nendest ebameeldivad. Aga kui sa toon need kõik kokku ja selles kuumas ahjus kerkib midagi imeilusat, midagi maitsvat, midagi, mis võib keele alla. Hiljuti ma sain just maista head kooki Õde Kaja juures ja Eero juures, vende Eero juures käisin neil külas ja vapustav kook, suur tänu. Nii et ma ei ole ise suurem asi koogimeister, aga tõesti see puuduv osa on veel puudu. Sellepärast tundub sinu elus, et kõik on mõtetu. Ära viska püssi põõsasse enne, kui tuleb see osa veel, mis annab tähenduse kogu selle asjale. Nad töötavad koos heaks. Praegu võibolla tundub tõesti, et ei töötas asi heaks. Mis mõte on selle? Miks? Aga kui sa ootad ära selle osa, kui Joosep ootas ära selle osa, kui ta vanglast viidi Vaarogotta, või Taavet ootas ära lõpuks selle osa, kui tema vaenlased olid langend ja ta ülendati kuningaks, või Iob ootas ära selle osa, kui Jumala õnnistav käsi tuli tema peale ja kahe kordistas seda, mis tal ennem oli olnud ja juba ennem oli ta uusi maa rikkaim mees. Ja andis talle uuesti sama palju lapsi tagasi. Miks ta kahe kordist nad lapsi? Keegi on ütlenud, et need ülejäänud lapsed olid juba issanda juures. Nii et tegelikult oli nüüd kahekordselt, lihtsalt üks sats oli juba läinud eel. Jumal töötab meie heaks ja paneb kõik need elu olukorrad kandma ühte tähendust lõpuks, kui kõik koostisosad kokku tulevad. Ja ma kõndis neile seal samas jõe ääres ja austades ei suutud peatada pisareid. Lihtsalt tundsin ennast nii madalana. Selleks hetkeks emotsioon oli lihtsalt maas. Ma ei eita seda, ma tunnistan seda. Ma olen inimene nagu sina. Aga ma mõtlesin selle peale. Jumal töötab kõik asjad heaks. Päeva lõpus kõik töötab heaks. Nüüd kui ma seda ütlesin ja ütlen seda täna hommikul ja ma ei tunnud eriliselt midagi. Ma ei tunnud vaimulikult, ma ei tunnud võitud, ma ei tunnud mitte midagi. Ma ei näinud inglin nägemust, ma lihtsalt deklareerisin seda. Ja vahest see on see, mida me peame tegema. Ja täna hommikul ma tahan deklareerida sinule. Kas sa koged sellist elufaasi täna või mitte. Aga ühel või teisel aja hetkel me kõik kogeme seda. Et kõik asjad töötavad ühes koos kasuks neile, kes Jumalat armastavad, kes tema kavatsuse järgi kutsutud. See, et tema on oma kavatsuse järgi sind kutsunud, seda asja saab arata. See on tema osa, see on tema poolt tehtud. Kui ta kavatses nii, siis nii on. Aga sina ja mina saame otsustada, me armastame Jumalat hoolimata üheski sündmusest, üheski kaotusest, üheski tragöödest, üheski kriisist, üheski asjast, mis me elust ära võetakse, mis me elust välja kistakse, üheski olukorras, mis võibolla läheb hoopis teisiti, kui me eeldasime, kui me ootasime, kui aega läheb rohkem, kui asjad lähevad viltu, asjad tulevad meie vastu. Hoolimata kõiges sellesse otsustad, mina jätkan armastamaks Jumalat.
selle inimese kasuks. Lõpuks töötavad kõik asjad, mis tema ellu tulevad, mis tema elus on, üheskoos töötavad tema heaks.